Actuellement dans la jungle. Oui, la jungle. And all the people that I like to hang with, they all been saying that I ain't the same. Listen, I've been chilling with you for a couple days. If you ain't afraid, me and you should rage in the sun rays. Come on out the cage, don't want to tame, live it your way. Body go for days, got me in the days. Parties in LA, feel like holidays. Hit the PCH and we on the way to a place I was born and raised. You live on the screen and the stage. I wanna feel. Il est vivant, il est venu derrière moi, j'ai peur. Bit in between of your legs. Let's pick a day, everything could wait. Words can't relate, but it's giving fate. If I could write you a song to make you fall in love, I would already have you up under my arm. I used up all of my tricks, I hope that you like this, but you probably won't. You think you're cooler than me. You got designer shades just to hide your face, and you wear them around like you're cooler than me. And you never say hey or remember my name, and it's probably cause you think you're cooler than me. Petit conflit avec un membre du groupe vis-à-vis de la sortie d'hier soir, mais pas de souci, le problème n'est pas réglé, mais j'ai sa place gratuite pour un concert en boîte ce soir. Donc pour moi le problème est réglé. Je suis la pire des amis. Hello, it's me again, c'est moi encore une fois. Voilà, parce que en fait la dernière fois j'étais dans le vlog beaucoup et là je me sentais un peu left out. Donc if I speak for the vlog. Speak for the vlog. Yeah. Yeah. Done. Ok. On marche depuis des heures et des heures et des heures. On a à peu près traversé toute l'île 8 fois. Ouais, non mais... Et puis là, on nous a dit 20 minutes de marche, ça fait 3 heures on marche. Pisse à côté hein. Non mais là on est à un level. We're having a beautiful hike with wine. On fait Pékin Express sans les voitures quoi. C'est vraiment Pékin Express mais marche ta vie quoi. Sans bus évidemment. Ah bah oui, non parce qu'en vrai on est censé attraper un bus, mais attraper un bus qui est là, qui passe une fois par jour. Et peut-être il passe dans 20 minutes, mais peut-être il passe pas. Donc bon, on va bien. Mais bon voilà quoi, on vous tient au jus. Sometimes I feel like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough. And things go wrong no matter what I do. Now and then it seems like life is just too much. But you got the love I need to see me through. When food is gone, you are my daily need. Oh, when friends are gone, I know my Savior's love is real.
confirm, roasted. No, liar, you a liar. It was not that cold. Not that really wasn't cold. Jellyfished? Yeah, no, I didn't get jellyfish, but I heard that you did, and then I got scared. It's not awful though. How are you, bigger? Hello. This is a video. Yeah. Hi. I happy to be. I happy to be in Paris. Oui. Time after time, I think, oh Lord, what's the use? Time after time, I think it's just no good. Sooner or later in life, the things you love, you lose. But you've got the love I need to see me through. You got the love. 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 C'est la star. Tadam, tadam, ça fait longtemps que je vous ai pas parlé. Aujourd'hui c'est le premier soir de spectacle, donc je vais y aller. J'emmène ma caméra, donc je sais pas si je vais filmer, mais en tout cas voici des petites photos. Voilà, parce qu'il y a eu des photographes qui sont venus, il y a eu une équipe de filmage. J'espère que ça va bien, enfin j'aime pas le spectacle hein, qu'on fait, mais j'aime bien l'esprit spectacle. Donc voilà, petit lendemain de soirée, et ce soir spectacle. Je sais pas ce qui m'a pris hier, mais j'étais dans le mood. Petit photoshoot de Angers la star et de Enorette la sister. Oh my god. Ok, alors coucou les amigos, je viens d'arriver en France. Non, je viens pas d'arriver en France. Ça fait déjà 3 jours que je suis ici. On a été, enfin pas faire du cheval, mais prendre des photos de ma soeur et son cheval. Sinon on a été faire des petits achats. C'est un nouveau pull. Et j'ai acheté des pots pour faire du rempotage et du terreau pour faire du rempotage. Je n'ai jamais fait de rempotage de ma vie. Ah, j'ai plein de plantes, j'en ai à peu près 30. Je crois que j'en ai 27, 26, je crois qu'il y en a une qui est morte. Faut que j'aille dehors, mais il fait froid dehors. Donc je prie pour qu'il fasse assez chaud pour que je ne meure pas de froid. Mais on se retrouve dehors pour le rempotage. Et là, ça va être l'étape cruciale. Il va falloir que je descende toutes mes plantes et que je les mette toutes dehors. On dit coucou à la caméra? Coucou? Pourquoi j'ai une voix de débile quand je parle à mon chat? Bon, ça fait quand même pas mal de plantes, sachant qu'il y en a par terre. Il y en a là aussi, bref. Et alors, comme prévu, il fait froid. Je fais vraiment la star à la campagne là. Mais bon. Damn, it's just done. You had your fun, but you're sorry now. You dressed me in white to just lay me down. I would have stayed till death took me out, but then you fucked up. J'ai coupé les mauvaises herbes. Ensuite, je vais enlever cette plante là. Je vais mettre de la terre, enfin du terreau. Je sais pas comment je vais faire. Et après, je vais transverser, remettre du terreau. Bref. And gave me the gun, so I'll give you one more shot. You think that I'm crazy, I know. You wanna just leave me, then go. Blood on my hands, you're already dead, but I'll give you one more shot. Your body is cold, but I'm hot. You think that I'm playing all night. You know how this ends, I'll put you to rest with one more shot. I used to hold you all through the night till I saw the purple under your eyes. Après, j'ai fini, ça y est, après 2h, 2h30. C'était long. Il me reste plein de pots, faut que je range tout, faut que je vous montre. C'est un carnage. Voilà le carnage, la scène de crime. Donc faut que je range toutes mes plantes et après je rangerai ça. Mais j'ai plein de pots là-bas. Donc voilà. Ça fait plein de plantes. Trop de plantes. Je sais pas si on voit les plantes. J'ai la terre sous les ongles, c'est immonde. J'ai les mains immondes, donc j'ai pas vraiment envie de manger avec les mains immondes. Mes crêpes sont ici. Waouh. Donc je pense ressortir, ranger tout, remettre la terre, patati patata, ranger mes pots
et rentrer toutes les plantes. Ce qui va me prendre 1000 ans et pas prendre de goûter. Ce sera un dessert ce soir, voilà. Et comme ça je vais prendre ma douche directement. Je suis un peu trop naïf, j'attends que ça arrive. On me dit que je suis nice, tant ils se haïssent, moi je fais ma life. Depuis le début je fais mon truc avec les frérots dans le studio juste en attendant que ça arrive. Je sais que certains attendent la suite, je sais que certains attendent la chute. Un jour il faudra que ça m'arrive. Ça va, ça vient, mais très souvent ça varie. À quoi ça tient, franchement je saurais pas dire. On verra bien qui va me trahir demain. Je suis un peu trop naïf, j'attends que ça arrive. On me dit que je suis nice quand ils se haïssent, moi je fais ma life. Je suis un peu trop naïf, j'attends que ça arrive. On me dit que je suis nice quand ils se haïssent, moi je fais ma life. Je fais comme je sens, je fais comme je veux. Si t'es pas content, on se dit adieu. Je fais comme je sens, je fais comme je veux. Si t'es pas content, on se dit adieu. J'attends patiemment que les choses se fassent. J'ai pas les diamants, donc je fais pile ou face. Et je retourne la pièce, si ce que je prends ne me plaît pas. J'arrange bien les gens,